Aswk ta bwkhnai rok tar de. Jotoni sai swkang kuk khe vote kwbang mankuknai ei Mandai Assembly o nwngno hwnwi tabuk sinijak tongkugo. Yakchu o hwnkhe nwng tongo, first o hwnkha hwnkhe Takarjala tongo, bahai ma tong kha o? Au, tam hwnkha hwnkhe mo bubagrani phan tongthogo. Tei tam hwnani abo, bwrwi, khoroksa bwrwi. Ang swkang bo kok sao, khoroksa buma wngwi nai ang bumani maya rinai hinmani. Au, belai kheno tongthokha, jotto ano bwrwi hisabe, buma hisabe naino omo hai khe vote diwi, omo hai khe kwbang vote rimani bagwi nai. Tai se TWF ni ang president, president hisabe obo bo sana muchungo, bwrwi rok bo sak tharkha, chwla rok bo sak tharkha, jottono sak tharmani bagwi omo hai khe kwpla, kwbang vote bai jiti rimani bagwi jottono no hambai ma rwo, tai sara Tripura rajyoni borok rok jara Tipra Mothano hamjagwi vote rwnai rok, borok no bo jottono paiphlai hamjakma tai choban chibai yapharo.